Азија. Направо камерен туменге, бокатар душмани. Макерен бутла и фора, те намарав тумен. Кабагав тумаро шеро. Вали грми на гонди, отново му върви. Каперав тумен пенела, она казатели. Каге сте ве мапукаму, каге сте ве бијачи. Само на лајфове се каните. Километри далече правят се на мъже. Јама пред мен мајко бе. Кушен со манге мени пене. Една минута ми трябва да ви видя аз главата. Ще дам, аз заклевам се, душмани.